E eksperensia di e mensahe di tres angelnan. Ok, ora esaki bini e ya. Awor puntra na mi pa trese e tema. Mi di ok, e mensahe di tres angel. M'a kuminsá pensa un tiki, so mi bisa e mensahe aki no ta un mensahe ku bo por trese den un sermon. E ta hopi amplio. Di bèrdat, ora nos para ketu riba e promé angel so, nos tin un estudio eigenlijk di mas ku dos, tres òf mas ku un luna di studia tur dia pa bo kaba di komprendé e promé angel so. Ora bo bai na e di dos, ku ta bisa el a kai, el a kai, mester bai siña ken ta Babilonia, Fe ki tempu el a kuminsá, e kaida kuminsá, ki ta representá Babilonia den e sentido literal. Despues bo por komprendé e parti spiritual su tras. Despues e ta ku e di tres angel ku ta bisa, Esun ku adorá e bestia su imágen tambe lo risibí di e plaganan. Dus ora bo bai den esei tambe ta un otro seri di estudio. Dus eigenlijk den un tema awe so Nos no por trese mensahe tres angel. Dus, mi a kuminsá bisa Señor, Wèl, abo ta esun ku tin bai mustra mi awo, ta ki mi tin ku trese en kuanto di e mensahe tres angel. Pasobra den un tema mi no por bai trese, ò mi ta trese pida so. Oké, dus asina ta ku ora ku e e invitashon a bin pa mi trese e tema, anto mi di, Wèl, Señor, awoki so tabata lat, anto mi di, Señor, awoki mi ta bai drenta den dje, pasobra pa kolmo eigenlijk e persona ku mester a trese lès aba skol no por ta te awe, dus den e kaso aki mi mester a kai aden, dus dos tema mi mester studia. Anto mi di, Señor, ya, awoki mi lanta mardugá. Bo ta inspirá mi numa pa mi wak kiko ta bira. Anto mi ta konta boso un tiki un pida dje testimonio di e tema. Anto yora bo ta mira ke ta klòp tambe ku e sermon. Ok, dus asina ta mi a bai drumi. Ora mi bai drumi, ora mi a kaba studia un tiki lès aba skol, bai drumi. Anto ya, mi por a pega soño. Tabata kasi, ora mi bai drumi mi a kasi djes or. Sin por a drumi sin ki despues un rato mi di hombre laat mi bay wak kantoor tin. Mi a bira so mi a pone mi oloshi na wekker pa e lanta mi tres ora di maruga pero a den diesdos ora ke mi imagina bo tres ora so di drumi. Mi di e mi ke yega subi kama drumi pero mi por yega subi kama drumi. Mi a keda bira basta sin ki santo pega soño te ronka. Ami ainda ta bira bira sin ki pa drumi. En yo despues mi a sinti e soño dal aden, soño cuminsa, mi a si tap mi di wanta, mi a saca man, mi telefon ta buta riba e rolstoel, saca man cue asin, mi mira mitad di tren, mi di e e awor no e soño ta bin, despues mi di no, mi di dale toch, mas ta mei ora, mi bay den soño asin ki, mi di Señor lanta mi tres or. Ok, mi bai den soño asin ki bai bai den soño. Anyway, Señor a hasi di e mei ora ei manera henter un ocho ora di soño. Ora mi a bai den un soño profundo, anto si den e soño ku mi a bai, Dios a mustra mi un, sa mi a soña algu. Mi a soña algu ku mi a lanta lat, mi a soña ku mi a lanta shete ora i meinta. Anto bula lanta shetor wak ora kore bai trae computer lie lie wo sa kon wo mal na soño pa trae sermonnan den powerpoint. Despues mi di no mi ta bay hale koe pa misa. Despues mi a bole e soño a bole reverse bai bek ku mi ta e bole lanta atrobe mi a bole lanta shetor un tres biaha ei. Despues mi di e e ta lat mi ta bay lanta. Despues mi di, No, Señor, mi ta bay hale no. Despues, den e lat ei, dus den e lantamentu ei, e di tres bia ku mi a lanta, dus ainda den soño, no, soñando, den e di tres bia ku mi a lanta ei, shetor, Dios a na mi e tema den un rapides. Mi di, E, e, mi ta bay hale tog. Dus Dios a na mi e tema, la mi trae lié lié pa e tema pa awe. Anto esei mi a reverse bai bek ora mi a lanta di bèrdat. Anto ora mi a lanta di bèrdat sin ki bira ku e oloshi nèt tres or ta bai bati. Nèt ora tres or ta bai bati mi a tema a lanta nèt promé ku e wèker a ring. Ora mi a lanta e wèker a ring. Mi di ok bon. I ora mi a bira riba lomba asina ei, keda ku mi wowo un tiki abrí, anto reflekshoná riba e soño. Mi bisa bon, kiko e soño ta nifiká? Komo mi a keda riba e soño, anto einan Dios a mustra mi eigenlijk, einan a bini e título, E eksperensia di e mensahe di tres angel. Dus Dios a na mi un eksperensia, anto ki pun kiko e punto ta? Ku e eksperensia eigenlijk ku nos mester tin ku Dios. Dus no ta e e liye ku malanta òf e si malanta mas trempan òf mas lat esei no ta konta. Loke ta konta ta kiko Dios por hasi den e ratu di ora ei. Anto ora mi ta drumi drumi mi ta reflekshoná mi ta bisa, ora mi ta puntra mi mes kiko Dios ke men ke soño. Anto Dios a trese esei na mi mente, ku Dios por hasi algu. No ta importá, Dios no ta mará na tempu. Pasobra si mi lanta shet or e por na mi mensahe tòg. Pero si mi lanta tres or tambe por na mi. Pero den e kaso aki, el a lanta mi tres or manera mi a pidié. Pasobra mi mester a studia el a estaba skol ainda atrobe, dus mi mester di tempu. Anto e ora ei Dios a na mi mensahe manera mi a lanta, mi a komprondé bèrdat, e eksperensia. Anto e eksperensia ei rumannan tabata masha dushi mes, ora ku Dios ta papia ku bo, ora ku Dios ta atendé ku bo. E eksperensia ei ta algu ku bo no por, mi no por hink'é den bo kabes. Mi por splik'é awe, mas o ménos, pero ta bo mes tin ku pas'é na bo manera ku Dios, bo mes tin ku fil'é. Anto ora bo bisa, E bèrdat, papia ku Dios, ta den komunion ku Dios, ta e kos di mas dushi. Bo imaginá bo Moises kuarenta dia, kuarenta nochi sin kome. Pan ku awa su e ta tin e den e presensia di Dios kaba. Tur kos e tabata tin. Anto Dios a mustra mi ora e eksperensia ei ta e kos di mas dushi ku un hende por tin, e eksperensia ku Dios. Anto esei awe e mensahe di tres angel òf e tema awe ta bai over di dje. Paso ora ku mi a bai wak bèrdat mi no por presentá e tema den su plenitut, Pero Dios a mustra mi un otro banda dje mensahe e tres angel. Ku e mensahe e tres angel bo mester tin un eksperensia pa ku Dios pa bo por predik'é, pa bo por demostr'é den bo bida diario, e ta nesesario tin un eksperensia. Entonces esei nos ta bai wak awe den dje. Dus p'esei mi a pone, mira e muher ku e mic, esei ta simbolisá ami, no ku mi ta muher souiso, pero mi por haña un hende, un plachi di un hende hòmber ku mic. Dus esei ta representá pa mi ta drumi, anto Dios tabata na mi e tema. Anto ora mi a lanta fi e soño asin ku mi a hasi tap tap tap, kuminsá skibi e mensahe a bini ku mi ta bai presentá awe. Dus awor nos ta bai sali habri Mateo 25 pa nos por kapta yori e idea di loke mi a konta boso di mi testimonio. Mateo 25, si un hende tin e por les'é, versíkulo unu te ku tres. Mateo 25. Okay. E ora ei, e reino di shelu lo ta di kompará ku dies bírgen ku a kohe nan lampi i a sali bai pa kontra ku e brùidehòm. I sinku di nan tabata bobo i sinku tabata sabí. Pasobra e bobonan a hiba nan lampi, ma nan no a hiba zeta. Ma e sabínan a hiba zeta den nan flasko huntu ku nan lampi. Awor, miéntras e brùidehòm tabata tarda pa bin, nan tur a kuminsá kabishá i pega i a pega soño. Ma mei anochi por a tende un gritu, Ata e brùidehòm! Sali bai kontr'é! E ora ei tur e bírgennan ei a lanta a lanta i a prepará nan lampi. I e bobonan a bisa e sabínan, Duna nos poko di boso zeta, pasobra nos lampinan ta bai paga. Ma e sabínan a kontestá bisando, Nò, no ta no ta bai tin sufisiente pa nos i pa boso tambe. Mihó boso bai serka e bendedónan i kumpra pa boso mes. I miéntras ku nan a. Danki Ron. Dus aki dikon awe nos no ta bai plama e parábola aki fe otro den detaye, so nos ta bai kue mas si ta tres pida for di dje. Ok, dus e reino di shelu ta di kompará ku kuantu birgen? Dies birgen. Awo dies bo por partiele den dos, no ta bèrdat? Sinku sinku. P'esei, sinku tabata sabí, sinku tabata bobo. Pero tur dies tabata tin algu en komun ki nan tabata tin den nan man. Oké, nan tabata tin un lampi. Dus e lampi ke ta nifiká? Salmo 119, versíkulo 105. Bo palabra ta un kiko? I un lus pa mi kaminda. Dus, bai nos ta reverse bai bek. Nan tabata tin kiko den nan man? Un lampi ku ta representá kiko e ora ei? Ku nan tabatin e palabra di Dios. Den otro palabra, tur ta tin e Beibel. Ok, nan tin e palabra di Dios, nan tabata konosé Skritura i nan tur tabata warda algu. Ki nan tabata warda? E binida dje bruidegom. Dus nan tabata spera e bruidegom bin, pero e bruidegom aparentemente a tarda. Dus, den e tardansa ei, nan lampinan a keda sendé i finalmente tabata kuantor? Merdia? No, meianochi. Dus, ora ku hende tin soño. Dus finalmente, den e ora di lat ei di anochi, nan lampi a keda sendé, pero nan a pega soño. Tur dies. Dus, tur e dies bírgennan, tur hendenan ku tabata tin e palabra di Dios, tur ku tabata warda e binida dje esposo, a drumi. Pero, meianochi ki nan a tende? Un gritu. Anto ki e gritu ta bisa? Sí, ata e bruidegom ta bin. Sali, bai enkontr'é. Pero awor ta tin un problema. Pasobra ora nan a tende gritu, tur a bula lanta. Ku ora bon, e lampinan a keda sendé. Tanten ku nan ta na soño, e palabra di Dios ta tei. Tanten ku nan ta na soño. Pero ora ku nan mester a aktua riba e yamada, finalmente esun di wanta, lampi ta pagando akinan. Otro bisa, ok, finam un tiki di bo zeta, pasobra di mi, di mi ta pagando, e bobo, sinku bobonan. Anteori e sabinan di wanta, pero a sobra kiko? Nèt un tiki pa nos, ke men si mi duna bo, ami ni abo finalmente lo no hale, ke men eur bai kumpra pa boso mes, anto nos si ta kuminsá bai. Anto finalmente e parábola ta konta ku e sinku sabinan si a logra drenta den e fiesta. Anto ora ku e otronan a regresá bèk, finalmente den e skuridat ei, ora nan a bati, kiko e rei a sali bisa nan? Mi no konosé boso. Di unda boso a sali? Ken boso a ta? Bo ta kòrda ta tin un kaminda ku Hesus di, No ta tur hende ku bisa, Señor, Señor, lo e drenta e Reino di shelu, sino esun ku kiko? Hasi e boluntat di mi Tata. Dus den otro palabra, e sinku sabínan tabata ègt hasiendo e boluntat di e Tata? Sorry, e bobonan. No. Nan no tabata prepará. Dus eigen ta tin algu ku nan ta tin ku hasi òf mester ta tin ku nan no tabata tin, ta p'esei nan wòrdu yamá bobo. Ta p'esei nan no tabata prepará. I ora e momentu a yega ku e bruidegom a paresé den meianochi, e ora nan ke kore prepará pero tabata kiko? Lat. Dus awe, ora nos wak esaki bon, Bo ta mira ku tabata tin un eksperensia ku e sabínan tabata tin, di kual e bobonan no tabata tin. Awor, si nos kue e lampi, e palabra, e zeta, ki ta representá e zeta awor? Spiritu Santu, no ta bèrdat? Zakarías kuater, unu te ku seis, mi no ta bai resa tur dos henter, mi ta resa versíkulo tres i versíkulo seis. pa ser mas korto. E ta bisa tambe, Dos palu di oleifi banda di dje, un na banda drechi di e kòmchi i un na e banda robes. Oke, kòrda bon, versíkulo dos, e ta papiando di kiko? Shete lampi. E lampi ku tin shete brasa. Oke, dus banda di dje ta tin e zeta den dje, kada banda. Pasobra e zeta ta pone ku e lampi ta hasi kiko? Keda sendé. Ta mesun kos awe, si mi tin un lampi, ma mi no tin koriente, ta ki ta sirbi mi di tin e lampi? E ta bria tòg. Mesun kos, si e lampi ta e palabra, ok, kòrda nos a lesa den e lès, bo ta kòrda Mateo sinku dieskuater, Laga boso lus bria, ok. Versíkulo seis, Anto el a kontestá i a bisa, Esaki ta e palabra di Señor na Zerubabel, bisando, No pa medio di forsa, ni pa medio di poder, ma pa medio di kiko? Di mi spiritu, e Señor di ehérsitonan ta bisa. Keme e zeta den e lampi ke ta representá? E spiritu santu. Dus, e ta representá e ora ei, nos por tin e palabra, pero si nos no tin e zeta, ta nifiká ku nos tin e palabra sin eksperensia. Nos tin e palabra sin e spiritu santu. Dus, tin e palabra sin e spiritu santu ta men ko, ta men leu a keda. Pasobra dikon? Ora bo wak Juan dieseis, kiko Juan dieseis ta bisa nos? Juan dieseis versíkulo ocho. Juan dieseis ocho ta splika nos di e trabou di e spiritu santu. Kiko e spiritu santu ta hasi den, Juan dieseis. Sí, Juan dieseis vers ocho. Ok. Vers ocho, ken por les'é? Juan dieseis ocho. Ok, versíkulo diesdos. Ok, vers diestres. Ok, dus ora ku e spiritu di bèrdat bini, e lo guia boso den kiko? Tur e bèrdat. Juan diesshete ta bisa, Juan diesinku, diesshete ta bisa, Bo palabra, no, e ta bisa, santifiká nan den bo bèrdat, bo palabra ta e bèrdat. Ke men di, den otro palabra, si mi tin e Beibel, mi tin e bèrdat, pasobra e bèrdat ta aki den, mi tin e palabra ku ta e lampi, Salmo shen diesnuebe, pero si mi no tin e Spiritu Santu, ta tantu bal. Pasobra e no por guia mi den e bèrdat kompletu, tampoko mi no por haña un eksperensia pa ku Dios. Dus, e dies bírgennan tabata tin e palabra sí, nan tabata na e lugá korekto, nan tabata spera e evento korekto, pero nan no ta tin e eksperensia. Anto p'esei nan no tin e Spiritu Santu. P'esei ora ku e kos a tuma lugá mes, nan no tabata prepará. Anto kesei ta mustra nos awe? Laga nos kohe un ehèmpel den Mateo bintiseis kuarenta. Tin un hende tin e por les'é riba e screen mes tambe. Un hende ke les'é? Na bos altu. Sí? Nobody? El a bini Sí. serka e disipelnan i a haña nan ta drumí, i a bisa Pedro, Boso no por a keda vigilá ni un ora huntu ku mi? Keda vigilá i hasi oracion, pa boso no kai den tentacion. E spiritu ta boluntario, ma e carni ta débil. Ok, dus ta parse ku akinan e disipelnan den e momentu ku nan mester ta vigilá. Hasi orashon, kiko nan tabata ta? Na soño. Mesun kos ku e bírgennan, des otro palabra, e bírgennan, dies bírgennan, ta representá tur ku ta profesá kiko? E fe puru. Tur ku tin e konosementu dje bèrdat, pero finalmente nan a drumi dor di e aparente tardansa, bo ta kòrda kiko dos Pedro tres ta bisa? No ta tarda Señor a tarda. Ok, ku su promesa, ma ta kiko e tin? Pasenshi, pasobra e no ke pa niun hende bai pèrdí. Ok, dus Dios no ta tarda, pero e hende ta tum'é komo tardansa. Pero akinana ta bisa bo, den e tardansa nos mester ta kiko? Vigilando i hasiendo orashon. Pakiko? Pa nos no kai den tentashon. Bo ta kòrda ora ku Moises a subi riba e seru? Ora nan a bai, el a bai pa tuma e Dies Mandamentu, finalmente Israel a sali for di Egipto ku tur eseinan. Anto ki nan di? E Moises a tarda. Di bèrdat? E no ta biniendo mas. Anto e kere ki nan hasi? Nan a kai den tentashon di hasi kiko? Adorá e bisé di oro. Nan a di, Ok, laga nos traha un dios pa bai nos dilanti. Anto nan a manda ya ya pidi tur e oronan i finalmente nan a traha un bisé di oro i nan a adorá. Dus finalmente bo ta mira ora ku hende ta sinti e aparente tardansa, hende ora nan no vigilá, ora nan no ta den orashon, ora nan no tin un eksperensia bibu ku Dios, e hende ta kai den tentashon i bai adorá otro dios. Ok, otro kaminda, mi ta bai lesa tur, Lukas nuebe 32, ora ku Hesus a subi riba e seru di transfigurashon. Kora bon, e Génesis, e Getsemane akinan tabata ora ku nan a bai ku Hesus prezu. Hudas ta biniendo, no ta bèrdat? Pero promé ku esei, Lukas nuebe, 32, ora ku Hesus a subi ku nan riba e seru pa bai hasi orashon, tambe nan a pega soño. Ate aki, 32. Awor soño a poderá di Pedro i di esnan ku tabata huntu kuné. Ma ora nan a spièrta, nan a mira su gloria i di e dos hòmbernan pará huntu kuné, Moises i Elias. Oké, dus pasobra Moises a wòrdu resusitá, nos tur ta kòrda, Elias tambe a bai bibu, nos ta kòrda di e garoshi den e buki di Dos Reinan, si mi ta erá. Oké, el a subi bai. Oké, dus nan a paresé i nan fortalesé Hesus pa e prueba ku mester a bin. Ok, pero ora ku e disipelnan tabata einan, ki nan tabata ta? Na soño, nan ta bolbe tira kabe. Ok, anto Dios ta mustra nos eigenlijk ku e parti di tira kabes ei, ei wak di sprimi e stekker un tiki, interesante bai, si. Mene kogo e camera ta bay paga. Ok. Dus e ta bisa e ora ey, laat me wak, e apostelnan, ok, laat nos bay aki nan. E ta bisa e ora ey, e apostelnan tabatin e palabra hunto cu nan, debí cu Bijbel ta bisa, Juan un, 14, E Palabra bira karni i a biba meimei di nos, i nos a mira su gloria, gloria manera di unigénito di e Tata, yen di grasia i bèrdat. Lógis e disipelnan no tabata di Nieuwe Testament, pasobra Nieuwe Testament a wòrdu skibí dor di nan mes. Dus esei lógis ta nos tin e kompilá huntu awe, pero nan tabatin ken huntu ku nan? Kristu, ku ta e Palabra ku a bira karni i a bin biba meimei di hende. Dus nan tabatin e bèrdat huntu ku nan. Pero siendo tabatin e bèrdat, nan a pega soño. Ta mir'é? Nan a drumi miéntras ku nan mester tabata lantá. Oké, Hechosnan unu ocho, kiko Dios a primintí nan? Mene por les'é? Ma boso lo risibí poder ora Spiritu Santu bini riba boso, i boso lo ta mi testigunan na Jerusalèm, na henter Judea i Samaria i te na e parti mas alehá di mundu. Ok, boso lo risibí, òf tin deseo un tiki, gedachte. Sí, e pretu. Oké, waya ta bon hinká den dje. Ja. Oké. Dus señores, nos lo risibí kiko? Poder. Oké, ora ku e Spiritu Santu bin. Dus nan tin e palabra i nan mester haña kiko mas? E Spiritu Santu. Ke men ku e palabra, sin e Spiritu Santu, Ta tantu bal. A mir'é despues e Dios a bisa nan keda den Jerusalèm. Anto ki nan mester hasi durante ku nan mester a keda ei den e aposento altu? A? Ok, nan mester a vigilá i resa, nan mester a keda den orashon. Ah, awor mi sa dikon. Ese momento den chiquillo, un beico ta para como me meio caminho. Show mira e flash, bisa bon di kiko. Ja, ozi. Ok, thanks. Dus e palabra mester wòrdu akompañá ku e poder di Spiritu Santu. E ta bisa e palabra so no ta sufisiente. Anto ke ta mustra nos awe? E teoria di e bèrdat. Wak, komo Iglesia Adventista, Dios a bendishoná nos, no ku e mensahe ta original di Iglesia Adventista, e ta original di Beibel. Nos a, komo regalo, Dios a duna nos lus riba e tema. Kon manera? Dus tin bes tin un hende yega bisa un bia, Bosan ta prediká mensahe di tres angel, ta mensahe adventista. Mi di kuné, Djis abri bo Beibel un ratu, di Revelashon dieskuater, versíkulo seis, anto ki bo ta lesa einan? E mensahe di tres angel. Mi di kuné, Ta den bo Beibel. Abo ta adventista? No, ke e mensahe no ta adventista, e mensahe ta Beibel. Dios a duna nos gewoon un lus riba dje, komprendementu riba dje, anto p'esei e ora ei iglesia adventista ta predik'é. Mas ku, òf bisa den mayoria iglesia, iglesia adventista ta un di esnan ku eigenlijk sentralmente ta prediká e mensahe aki. Pero e ta original di Dios. Pasobra Dios a duna Juan, Juan a skibié i awe nos ta les'é. Ken ora bo drenta un iglesia katóliko, habri Revelashon dieskuater seis, bo ta topa mensahe di tres angel. Bo drenta Bautista, Metodista, Testigo Jehova, tur tin e mesun mensahe den. Numa, nan ta bisa un ti, e mensahe ei no. Otro ta bisa, no, di Hesus bini, e lo revelá esei na nos. No. Dios a manda e Spiritu Santu pa revelá nos tur bèrdat. E ora Hesus bin, ta kla. Un tin kuenti bai haña revelashon pa bai drecha, ta kla. Pa bai nos tin bai kuné òf keda bou. Oké, dus, ki ta pasa? Hopi bia e iglesia awe komo tal tin e teoria dje bèrdat sí. Nos por splik'é bon ku e tèks splika ku tur e konai, pero awe kiko e iglesia di Dios falta? Rumannan, ki nos ta pensa? E Spiritu Santu, ki e Spiritu Santu ta duna nos? E ta guia nos den bèrdat, e ta duna nos tambe e eksperensia. Ta p'esei e kòrda bon e título dje mensahe, E Eksperensia di e Mensahe Tres Angel. Dikon? Pasobra e mensahe tres angel no ta simplemente teorítiko. Souiso e tin e parti teorítiko, pasobra ta Beibel, e ta bèrdat bíbliko, pero e mester transformá i bira kiko? Un eksperensia den bida di kada un di nos. Atrobe, si nos tene n'e Palabra so i no tin e Spiritu Santu, kua di e bírgennan nos ta kai den dje? E bobonan. Anto e bobonan ke a pasa ku nan al final? Nan a keda bou. Dus awe e eksperensia di keda pafó di e matrimonio, nos tin ku wak pa nos no kai den e eksperensia ei. Pa nos ta entre esnan ku ora nos tende ate bruidegom ta bin, nos por bula lanta i tin zeta èkstra. Spiritu Santu, eksperensia. Ok? Dus e mensahe no ta supos di ta un simpel mensahe teoritiko, sino un mensahe ku ta kontené su teoria lógikamente pa splika e evangelio, pero e mensahe mester ta fuerte den kiko? Práktika, sí, fuerte den práktika. Anto e ta bisa e ora ei, i esaki ta duna e mensahe poder. Iglesia awendia a prediká mas bien e teoria, Ok, kaminda teoria mes ta kousa problema, algun kaminda nan a suavis'é tambe. Kita fo'i dje un tiki, bo mes sa, pa pa no prediká muchu Revelashon diestres, pa papa un rabia, ok, pasobra djei mes tin algun ta duna man djaya ku e papado. Dus nan a kanfuñá tambe fo'i dje mensahe, pero Revelashon bintidos ta bisa bo esun ku kita, ki Dios lo hasi kuné? Dios a dil kuné, Dios lo kita su derecho tambe for dje palu di bida. P'esei e di, Lo bo no kita ni pone. Ke men si Dios ta bisa Babilonia lo kai, anto ken ta e Babilonia? Nos tur a studia, tur esnan ku sa, sa ku e e Revelashon dieshete ta referí bèk na Iglesia Romano Katóliko, no e personanan individual den iglesia, sino e sistema. E ta referí na dje. Ok? Anto e ora ei, hopi biaha hende bisa, e, e, mi tin miedu di prediká ku bo, paso mi ta bon kuné, bon bròder kuné. Nan ta kanfuñá for dje mensahe, pero Dios no mester hende pa kanfuñá, sino Dios mester hende pa tresé maneta. Pero atrobe, no den teoria so, ku un eksperensia tambe huntu kuné. Wak awor, kua kon hermano White ta pone, Christ Object Lessons, mi ta trata di dale na papiamentu, na ingles si nan, e ta bisa, e echo ku nan a a no a kompartí e zeta ta nifiká e karakter ku a wòrdu òf a bini, a wòrdu formá dor di e Spiritu Santu no por wòrdu, komo mi bisa ko'i, transferí. Dus e eksperensia di mi, e karakter ku mi a forma ku Dios, den kiko? Orashon i vigilia, vigilá i ora, ok, e e eksperensia ei bo no por kue pas'é pa un otro. Ke men e kòke ta manera un memory stick ku mi ta bisa ei pasa e kantika pa mi. Mi tin ke den mi computer ta toka men koko di bo. No, esaki ta otro. Ta karakter e ta i karakter bo no por wak bo sa kuantu ta dura wak bo sa kuantu ta dura pa transforma. Hopi ku e siña nos tin ku Dios. Abo ta kere den un record time mi por kue ku download e den bo mente, abo tambe bira santu di repente. En ta bai. Ku mi mes tin un, ah? Pablo di, ah, ke ta? Ah, yora ta fácil. Yora Hesus tambe bira bisa bon tuma. Ta tantu memory stick aki nanan, tur hende save e, download e. No, pero ta tuma tempu, de bèrdat? E mester ba den bo sistema, eksperensia. Wak kuantu Pedro a dura. Pedro di asin, Tende ki tur lo ninga bo, ménos ami. Hesus di kuné, Tende ki promé ku gai kanta tres bia bo ta ninga mi. E mihó bo para ketu. Anto ora ku Pedro a ning'é, el a kòrda, el a bisa, Bèrdat, bèrdat. Unda bèrdat? Ora di den e e den e hòfi, e di asin, Tur hende lo bandoná bo. Ami si no. Hesus di, Wak, nan lo dal e e e wardadó i tur e karnénan ta plama. Dus tur a bula bai bèrdat bo el a gea al final. Pedro tabata un tiki mas balente, el a kap e oreya dje soldat, Dios a peg'é bèk, pero finalmente tambe bula bai. Dios di kuné, Ora bo kombertí, fortalesé bo rumannan. Dus ainda Pedro tin yen kos di siña. De bèrdat, kana riba laman. E si a kana riba laman. Hesus si ta abo laga mi bini. El a kana bai wèleswar, pero ke a pasa? En yega, el a sink. E ta tin un lès di siña ainda. Ke men di nos tur ta pasa den un eksperensia pa ku Dios. No ta sali ta sali bam. E tin ku traha. P'esei ta yama e proseso ei nos ta yama kiko? Santifikashon. Kual ta kiko? Bida largu, un eksperensia ku Dios den nos trayektoria kristian. Ok, laat mi resa un tiki mas. E ta bisa, No man can receive the Spirit for another. Ke men, niun hende no por risibí e Spiritu pa un otro. Ke men e echo ku bo ta den iglesia awe, ami no por bin pa bo. Ni abo por bin pa mi. Kada un di nos lo tin bisa, ah, resa pa mi. Di berdad, hopi bes bisa, resa pa mi. Ta manera ku ora ami bai mi por, mi por, ah, mi por share e, e, e eksperensia ku bo, e no ta bai. Berdad, resa pa mi ta great, nos ta resa pa otro. Pero bo no por keda kas, ah, Boluntariamente, anto ami ta bay tuma experiencia, e no ta bay. Resa pa bo berdad, pero bini, mi ta resa pa bo yega. Berdad? Ok. Despues e ta bisa, No man can impart to another the character which is the fruit of the Spirit's working. Ke men, no hende no por transferi e, e, e fruta di Spiritu. Bo ta kòrda? Amor, pas, pasenshi, dominio propio, humildat, Galatio sinku, nos tur ta kòrda, dus tur ta fruta di spiritu ku ta karakter den nos. Bo no ta amoroso, pero Dios ta si bo. Mira, den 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 eksperensia ku Dios, orashon, vigilá, Dios ta transformá bo karakter. Di un hende manera Juan, ki ki Juan Dios tabata yam'é promé? E yu di kiko? Donder, de berdad? Di streno. Bo ta kòrda ora ku Hesus a yega e prediká, e hendenan no a apseptá. Anto bo sa ki Juan di? E di Hesus, si nan no tende bo, nan no a aseptá bo palabra, kiko? Ke el a bisa Hesus? Laga kandela kai for shelu, kima nan. Hesus di nan, Wanta, wanta. Ta di ki sort di spiritu bo ta? De berdad, e Yu di hende a bin pa salba. E bin pa kaba ku hende. Dus e mester a reprendé Juan, pero ki Juan a bira despues? E disipel di amor. Bèrdat? Bo resa un Juan ocho, sí, un Juan kuater ocho, e i nan bo ta mira tambe e amor, el a bira e disipel di amor. Ok, el a siña stima bèrdat. Ok, ante el a skibi, e di esun ku bisa ku e stima Dios, pero ta odia su ruman, ta un gañadó. A mir'é? E mesun ku a bisa un tempu promé, laga kandela baha mata e hendenan. E me a kambia despues atrobe, kanando ku Hesus ki ta pasa ku bo karakter? E ta kambia bo, e ta trans. P'esei hende bisa, by beholding you become change. Dus dor di dor di wak Hesus, dor di mira na Hesus, e ta transforma nos. Ok, ban sigui rapidamente. Extra oil nos a bisa el e kaba, ta e eksperensia, ok, e transformashon di karakter, nos a bula esei. E ta bisa, e mensahe di e tres angelnan ta un mensahe kiko? Morto? Soño? Kon? Bibu! E no ta un mensahe morto di, e no ta un simpel teoria tampoko, e ta un mensahe juist pa spierta nos. Pasobra bo ta kòrda ora e promé angel a bisa, el a grita na kiko? Bos altu! Keme ora un hende grita, bo ki bo ta hasi? Spierta! Meianochi, ate dies bírgennan atrobe. Kin a tende? Un bos ta bisa, Ate bruidegom! Ate aki, mensahe tres angel. El a grita i finalmente nan a lanta for e soño. E ta hiba nos den un eksperensia kiko? Real ku Dios. Ta p'esei promé dos Timoteo ta bisa nos, Ke ta bisa nos? Den último tempu lo bin kiko? Dos Timoteo tres sinku, Tin hende ku ta bai den kiko? Aparensia, ha? Di ta religioso, pero kiko nan ta ninga? E poder. Zakarias kuater ke ta bisa atrobe? No pa medio di forsa, no pa medio di poder, sino pa medio di kiko? Mi spiritu. Dus nan no tin e spiritu. Nan mir'é, nan tin e forma. Oh sí, nos ta adventista, nos tin e bèrdat, mensahe di tres angel, awe ta di prediká mensahe di tres angel, masha great, pero teoria. Awe Dios ta bisa, ok, bon ku bo tin e teoria, bèrdat, pero si bo no tin e Spiritu Santu, andu bal. So mi pa hasi nada ku bo. Kòrda bo ta kòrda Laodisea? Mihó bo ta friu òf kayente. Si bo ta mei mei lou, ki mi ta hasi ku bo? Skupi bo for di mi boka, so mi por traha ku bo. Dus mihó bo ta den e mundu, kore paranda, kiko, bati bo kurpa, i un dia mi ta yama bo, anto mi por traha ku bo, òf bo ta kayente ku mi por traha ku bo right away. Pero lou si, bo sa un kayente un friu, bo ta mei mei, bo tei, bo n'tei, Dios no por traha ku bo den e sistema, bo ta un aparensia di religiosidad. Ok, kiko mas? Kiko mas? No ta berdad? Pero mi tata bisa mi, bo ta bisa, kiko mas? Bo ta termina loke ainda. Ta bo bo tin kuminsá. Ok. Yo sei ora mi a bisa hoy mi a kòrda ke ta bisa mi. Steven ta bisa mi ta kaba, ta bo tin kuminsá. Ok. Ok, e mensahe asina interesante, tin ora bo sa bo ta share, anto bo ta pasa ora bai hombre. Mi ta bisa wak e ora si. Ya no preocupa, sinta trankil. E ta bisa e ora kiko. Boso, ken bo lesa e ban? Pueblo aki ta ora mi ku nan lepnan, ma nan kurason ta leu for di mi. Ok, i ki nan ta hasi ora? Ta Versíkulo en nuebe. bano nan ta adorá mi, siñando preseptonan di hende komo doktrina. Ok, dus kiko e pueblo ta hasi? Nan ta adorá mi ku kiko? Lep, pero kita kura, kita leu for dje? E kurason. Ke men awe mesun kos, mensahe tres angel ku kiko? Ku lep, pero konta ki kurason? Leu. Leu. Ke men di, i nan bo ta mira en bèrdat ku e Spiritu Santu bèrdat ta, nos, lanos bisa asinki, e iglesia di Dios awe falta en bèrdat un eksperensia ku Dios. E falta e Spiritu Santu. Atrobe, no ta cuestion di, manera mi a conta e testimonio prome, un ora of dos ora. E momento cu nos habri pa Dios, Dios ta duna nos tur locual nos mester. Di berdad, e zeta ta mesun co, laat nos bisa coriente bay. Abo bisa fuse, fuse a bula. No ta nada ku el a bula, den momento ku bo sende, lus a bin bek. Dus ta men ko, den momento ku nos habri pa Dios, Spiritu Santu a drenta, e ta kambia, e ta transforma. P'esei awe Dios ta bisa e iglesia ki ta bon den su teoria bèrdat. Pasobra ta ama dun'é e bèrdat, pero nan falta eksperensia. P'esei mi no por usa nan. Wak, Dios su binida, no? Of laat mi bisa asin, Dios por bin mayan. Pero den su amor, e no ta bin mayan. Pasobra ki ta pasa ku e bin mayan? Hopi di nos ta bai pèrdí. No ta bèrdat? Wak, ora bo para ketu na loke Dios ta hasiendo awoki, awoki pa nos, ke ta hasiendo? Duna nos chèns, ok? Hiba e mensahe, pero e ta hasiendo algu tambe pa nos individual. Intersedé. Awor, ora ku Dios yega na mi nòmber, Comprende bon cu tin pica ainda den mi no bandona, no confesa. E e por bisa e Tata, M'a cumpr'é cu mi sanger? E por cubri mi pica gewoon cu e mantel di husticia? Imposié. Bo a mir'é? Dus esey ta e problema cu si Jesus bini i mi ta den e kondishon ei, ma ku e awa no. P'esei e e dos Pedro tres ta bisa bo, Dios tin pasenshi, en tarda. E tin pasenshi, ainda manera hermano ta bisa, e tin pasenshi pasobra e no ke kiko? Pa niun hende bai pèrdí. Keme e delay ei no ta pasobra e no por bin o e tin gana di bin o la tarda o e por bin, no, ta pasobra e ta sperando riba ami ku bo. Ki ora mi ta kuminsá bria? Ki ora mi ta kuminsá reflehá e karakter? Hermano White ta bisa, Ora ku e karakter di Dios wòrdu manifestá den Su iglesia, anto e ora Hesus ta bin. Si Hesus no a bin, anto e ora ki ki ta pasando anto? Nos no tin e karakter di Hesus e ora ei. Ainda. Tin delay den e karakter, berdad? Ok. Dus wak Revelashon dieskuater. E ta bisa bo e ora ei, e promé angel, mi ta djis pasa gewoon den dje, mi ta bai lesa tur. Dus ora bo wak bon, e promé angel tin un evangelio, e ta, mi ta bisa na bos altu, nos por resele na kas, e mensahe di e promé angel, ta un mensahe ku ta lanta nos fo'i soño. Ok, e promé angel ta kuminsá papia ku nos na bos duru, ta nifiká ku e ke kiko? Wake nos up. E ta un mensahe di spièrtamentu, pero kiko mas e ta? Hermana White ta pone dje forma aki ku e mensahe di tres angel ta kiko? E ta e mensahe di, òf e promé angel anto, e mensahe di hustifikashon pa medio di fe. Dikon? Pasobra e ta bisa bo teme Dios i dun'é gloria. Pa mi por teme Dios ta nifiká respetá Dios. Di dos, dun'é gloria, den kòrtiku spliká, e ta reflehá e karakter di Dios. Anto den e kuadro ei ki mi por hasi? Adorá Dios, señor. P'esei ta bisa, teme Dios, dun'é gloria i Adorá. Ora ku Moises, ok, mi por a ku'e den e lès, pasobra tempu a bai. Ora ku Moises a kontemplá e gloria di Dios, bo sa ke el a hasi al final? El a bùig abou i adorá Dios. Pasobra el a komprondé e karakter di Dios. El a refleh'é tambe, pasobra ora Moises a baha fo'i di seru, kiko nan a mira? Kon su kara tabata? E tabata kambiá, ta bria. Ki Moises mester a hasi? Tapa su kara. Nan di ku Moises, Tapa bo kara. Como den Dios la tapa e por a komuniká ku nan ku un saku riba su kabes. Ka nan no por a mira Moises pasobra di kiko? E tabata reflehá e gloria di Dios. E ta manera e luna. E luna ta reflehá kiko? E rayonan di e solo. Ok, anto e ta hasi ku e luna ta bria. Ta p'esei mes den Revelashon 12, e muhé ku Juan a mira tabata bistí ku solo, i kiko tabatin boi su pia? Luna. Ok, dus e mensahe di e promé angel ta e mensahe di kiko? Hustifikashon pa medio di fe, kual ta kiko? Un eksperensia ku nos mester tin ku Dios. Ok, esakinan mi ta bula. Finalmente, hustifikashon pa medio di fe, manera mi a splika, ta un eksperensia pa ku Dios, no algu di religion, sino algu di eksperensia. Ok, ken por lesa pa mi? Juan 4, 14. Nos ta bai yega na e final di e tema. Juan 4, 14. Ma ken ku bebe di e awa ku ami lo dun'é, lo no haña set nunka. Ma e awa ku ami lo dun'é lo bira den dje un fuente di awa ku ta brota pa bida eterno. Ok. Dus, esun ku bebe di e awa ku Hesus ta duna, ora ku bo bebe di dje, pas ora ku bo proef, bo test, bo tin un eksperensia, bo bisa no, wak, normal bo ta bisa, bo ta proef un awa di kranchi, bo bisa no, esaki ta malu. Bo ta kumpra man un otro awa den supermarkt, no ta malu. Bo ta proef, bo ta haña eksperensia, pero bo bisa, ah no, e awa aki ta e awa. Bo komprendé? Bo mester tin eksperensia ku e awa. Anto, e ora Hesus ta bisa, esnan ku tin eksperensia, esnan ku proef, esnan ku bebe, anto e ora ku nan bebe, bira un fuente di awa ku ta brota pa bida eterno. Ke men, den otro palabra, ora nos taste Hesus, ora nos tin eksperensia ku Hesus, ora nos tin esei huntu ku e palabra, anto ora ei nos ta bira un fuente ku ta brota pa bida eterno. Niun hende awe mainta. Si nos no tin eksperensia ku Dios, nos no por prediká e mensahe tres angel. Tampoko. Nos no por partisipá den gritu duru, tampoko. E ta eksigí kiko? Un eksperensia ku Dios. Awor, e mensahe aki, laga mi pone di forma aki, lo mi, e un tiki mas amplio, pero lo mi bai grab'é toch di nobo. Anto tur esnan ku sa ku tin mi number, mi ta share di nobo daña e mensahe full pa por wak e na kas. Ok, debí na tempu, mi ta yami toch tin ku korta ora ei, pero pa rumannan sa ku e bai bin despues full. Ok, dus ora ei tin di dos angel, nos tur sa, e kaida di Babilonia, e di tres angel tambe ta bin despues, finalmente anunsiando tambe e plaganan i esun ku adorá e bestia su imágen. Ke men awe, nos a mira e promé angel, ok, e ta sigui mesora pa e di dos i e ta sigui pa e di tres. Ke bo mester tin eksperensia aki pa por bai akinan. Si bo no pasa eerste klas, bo no por bai tweede klas. Ma mira, si bo no por bai tweede, bo no por bai derde. Ke bo no por bula akinan di eksperensia ku Dios. E un mensahe ku ta sigui otro, e un mensahe di eksperensia. Tur hende ku forma parti di promé, por forma parti di dos i finalmente para Revelashon 3, imágen di bestia i tuma e seyo en bes di marka di bestia. Ok? Dus esaki, ta Revelashon 4, 2 ta bisa, ata kiko? E perseveransia di santunan, ku ta warda mandamentu di Dios i nan fe den Hesus. Ke men awe, mi ta lag'é te akinan, i Dios ta mustra nos awe, ku nos mester tin eksperensia pa nos por yega te na unda, te na final ku e mensahe aki. Kuantu di nos awe, wak den bo mes bo mira bo kondishon. Ok? Iglesia ta para pa mensahe tres angel weliswaar, berdat, pero nos sabi ku ta hopi teoria. I awe Dios no ta interesá solamente den teoria, pero Dios ta interesá den kombinashon. Teoria plus kiko? Eksperensia, Spiritu Santu. Ok? Spera riba Spiritu Santu i E lo duna kiko? Poder. I boso lo bira kiko? Mi testigunan na Hudea òf na Jerusalèm, Hudea i Samaria i te na e finnan di tera. Si bo no risibí Spiritu, bo no tin poder pa biba, te pa prediká. Manera mester ta. Ke men awe nos klousura akinan i Dios ta mustra nos awe kiko nos mester komo iglesia. Ok, laga nos resa. Nos hasi orashon. Tata di amor, awe mèrdia. Bo a mustra nos, Señor, den korto awe, kiko ta lokual ku nos tin mester, ku ta e Spiritu Santu. Ku abo, Señor, a bisa den bo Palabra ku abo ta duna kada ken ku pidi, bo ta kla pa duna nan di bo Spiritu Santu. E Spiritu Santu ta boluntario, bèrdat, ma nos karni ta débil. Awe, Den nos debilidat, Señor, yuda nos, fortalesé nos, bus nos, Señor, pa asina ei nos por bira hendenan di orashon, hendenan ku ta vigilá, hendenan ku ta studia Bo Palabra i pidi Bo presensia diario, pa asina ei nos tambe individualmente por haña e eksperensia aki ku Hesus, ku nos por sinti nos serka di Dios i asina ei siña mas. di bo, di bo karakter i wòrdu transformá pa medio di bo Spiritu Santu. Danki, Señor. Benshoná kada ruman akinan presente. Permití, Señor, ku e mensahe aki por hasi un impakto riba kada un di nos ku skuch'ele i asina ei ora nos sali fe djaki, nos ta bisa, Señor, yuda mi pa mi por tin un eksperensia bibu ku bo. Ta esaki nos ta pidi, Señor, den e nòmber di bo úniko Yu, Kristu Hesus. Amen.